Kamisaki. Kamisaki. Walikistati? Walikiskta. Ya, arst'awayañän jilata. A ver, hermano, hermana, aski jayp'ukipanaya. Arumt'añäni 20 provincias de La Paz, taqi jila, kullaka, wayna, tawaqu, taqi trabajonkasipkta, jumanakaru mä suma jach'a arumta purt'anipxsnaka jayp'una. Janira participkasina, aka jayp'unwa jila kullaka purt'asinktwa, porque siemprepunina jisk'atpacha Radio San Gabriel ist'irit, ¿no? Ist'irit, kumpipun ikirit, sartirit, khaysa yungas tuqir trabajir saririt, ukans, ukatan jani armask, ¿no? Akchax akan qamarakta, awisax, ukatkan alwanak ist'anipunta, ukata siemprepuniwa alwax 6:30, 7 chawak, llamatanak utji, kunakan arst'anip, ukat ukaru nayaxa arxat'ir jutarak, porque ukanakar mä juk'ita awisax facilaki parlanipxi, ¿no? Awisax jani ukhamakarakit, ¿no? Porque naya jani estudiaskarak, ¿no? Akham libronaka ullar, ukampikin Fausto Reinaga, Revolución India, ukhama 500 paginanipachan, ¿no ve? Ukana, uk liysuwayt qalltat tukukam, ukat uka nayarux irpitu, uka amuytatayak nayr sist'ararakit ukham, ¿no? Ukata, kunatsa akham jiwas markasana, awisaxa izquierda, derecha, ukaruki culptan jiwasax, ukaruki identifictanxa enemigo del pueblo aymara o de 36 nacionalidades. Nayatakixa mä enemigo juki uka qhipana, ¿no? Uka nayax tumint'awayi Fausto Reinagax siwa, la clase dominante de Bolivia, la élite gobernante de Bolivia. Ukax mä qawqhanikiwa, mä juk'a jaqikiwa, q'aranak extranjeronaka, jupanakawa dueñontasxapxi jiwasan uraqinakasata. Jupanakaw jichhürunxa empresarios, terratenientes, ganaderos, banqueros, agroindustria, taqi. Jupanakaxa wali ukhamaki katuntasipxi, ¿no? Japoneses, yugoslavos, croatas, menonitas. Uka jaqinakaw khaysa oriente uksana wali ch'amanixapxi económicamente, políticamente y poder militar, policía, justicia, medio de poder mediático, poder económico, taqi phuqatanipxi jupanakax, ¿no? Ya. Kun ukat. Awisa 2003 at amt'añan, ¿no? 2003 at amt'añan, ¿no? Nayaxa Plaza Cívica uñt'apachata, ¿no? Parlamento Andino sapxi ukan. Ukan sapüru, ¿no? Jayp'unaka ukankapunt, ¿no? Jutapxi ukanakaru nax, ukham orientación jam churt, ¿no? Jayp'unaka. Ukanay hermanos kunak awxayt, ¿no? Anchhitaxa 2003 ukan parlir jutapxarakipï profesionalanak kamsapxisa, 2003anxa hemos derrotado al sistema, ¿no? Ukat nasist, ¿no? Para vos, ¿quién es el sistema? ¿No? Gonzalo Sánchez de Lozada escapaytan ministronakapar. Pero ninatak sistema, ¿no? Y sistemaxa clase dominante nasist sistema. Jupan gobiernonak, gobiernoruki escapaytan, ministronakapampir escapaytan, pero clase dominanter t'unjpachatanti, kamachktansa clase dominantera. Entonces, ukhamaru mä elección apasi, ¿no? 2005 jay, ¿no ve? Evo Morales a presentas, ¿no? Candidato. Awisax Evo Moralesax presidente utt'asixa, hemos llegado al poder, sasa, jachaqtan kuna, jachapxatan kuna, ¿no? Entonces, ¿no? Pero Evo Moralesax posicionasi presidente jach'aqasiraki, pero khitinakas jupan, jupa qhipajankaskanxa. Uka qamirinaka clase dominante jupanak qhipajankaskanxa, pues, ¿no? Jupanakay katxix Evo Moralesarux, ¿no? Janit Evox munaspanwa cambiaña. Munaspanwa q'al cambiaspanxa, nataki, q'al cambiaspan mä indígena, presidente. Pero khitis jan utjxitixa, uka enemigo la casta dominante. Jupanaka qhansi Fausto Reynagasi, ¿no ve? A veces policía boliviana, ejército boliviano, ukanakaxa gobierno apnaq sistan. Ni ukhamakiti, más al contrario, sistema may cuidayix policiampi, ejércitonkampi cuidayix, ¿no? Ukatay Fausto Reynagax si, ¿no? Es una institución ha sido formada, creada por la clase dominante de Bolivia. ¿Para qué? Para defensa de ellos y para cuidar su seguridad, economía, sus bancos, su economía. Kuna cuidañatakisina, ukata janiw anchhita jiwasaxa kunawsati clase dominanteru t'unjañäni, ukhawa jiwasaxa verdaderamente liberasiñäni. Janiti clase dominanter t'unjkañänixa, jani liberaskañänit, igualakiskanini kunaskam, ¿no? Pero de toda forma, todo posible, lo que ha podido, ha dado dignidad, ha gobernado, ha demostrado, toda puede Evo Morales, nataki. Ukata nayaxa, nayatisaxa izquierda, derecha lo mismo, yo no apoyo a nada. Entonces, khitirak gobernxanist, ¿no? Porque nayaxa votonul jaquntasinkchi, mä qawqhani votonul jaqusinkchiñan votonul, votonulampis solucionañaniti jiwasan paisasa. Cambiañanit presidente, jani, si que izquierdas y derechas igualaki mantaskanixa. Cha khitis juk'amp prioridadanix mantañatakixa, derechata mant waljanipxaya. Entonces, izquierdat juk'anikitana, ukat khitis posibilidad pierdeñanixa, pueblo pierdeñanix nicha. Ukat na janina acuerdoktixa, ukham parlapxi ukhaxa. Pero respetase, ¿no? Según su pensamiento, libertad de pensamiento, libertad de expresión. Awisax dirigentenak contra parltan, nayapachpa parltkha callen, ¿no? Fácil, ¿no? Kunatskakirinka amukt'i, amukt'i. Es que hay otra cosa, na amuyasta. Jiwasaxa 80% están, hay 36 nacionalidades, aymara, musiten, chiquitano, guaraní, quechua, waljanistan, hay 80% de la población. En cambio, q'arasti mä 20% sañan, ¿no? Juk'aniki, khitis posibilidadtan atipxañaxa, waljaniktan uka. Jichha kunampisa hasta mä canción José Luis Perales, no sé, pase. Luchas sociales, jayllirt'apxan, ¿no ve? Gruponak utjan nayra gobierno. Tamanakay, ¿no? Nayra tamanakax gobierno dictadura tiemponakat ukanak ist'as awisax, chuyms ch'allxtayas, jachañjama awisax. Ukan mä canción ist'awayaxa, el sistema es un monstruo, dice, que es un monstruo que pisa fuerte, pobre inocencia del pueblo, sí. Es un monstruo que pisa fuerte, sí, a la pobre inocencia del pueblo. Ukampix na coincide Fausto Reynagax ukham si, ¿no? Uka canción, matawi. Cha, jiwasan representantenakasax utjchixay, ¿no ve? Central Obrera Boliviana Nacional, Ejecutivo Nacional. Juan Carlos Huarachi, jupay irpxaraskix chakam. Ukat utjarakiwa CIDSUTCB, Ejecutivo Nacional, Luciano Quispe, aka provincia Los Santos uksatay. Utjarakstuwa interculturales, ¿no? A nivel nacional. Utjarakstuwa Pacto de la Unidad. Utjarakstuwa Bartolina Sisa. Tupak Katari. Ay, chay llakipuni anchhita Bartolina Sisasti, kunasarakisti sistemarusti mä cisterna layku o qullqi layku alawpachan clase dominanteru, ¿no? Bartolina Sisaxa sänwa q'aranakaxa kawkit jaknamti jutkixa, ukanam sarxapan siwa, sanaya. Bartolinax sänwa libera territorio, liberar territorio y libertad nacional. Ukat luchan Bartolina Sisax. Uka kawsawa Tupak Kataris, Bartolina Sisasa, caballonakam sich'anuqayasi, ¿no? Jichhati Bartolinastan aka Arce Catacora presidenter elegiwaytana, ya, jiwas contrawa jani kamsxapxisa, ¿no? Ukata, o sinosa, akhamatana, ¿no? Aka clase dominantexa, como tiene poder político, económico, policía, ejército, justicia, jani jiwasataki garantizado katante mä diputado, mä ministro, kha palacion qunt'asiñapa, independiente trabajañapa, janiw, sino que aka clase dominantexa, empezando del gobierno, guardaespalda churi, gobierno, ministro de todo, guardaespalda. Pero janiw tijkiti trabajaña kunjamti mun uka. Jichhaxa jumati contrata uka clase dominanteruxa, jani guardaespaldam apaqxapxatama, kamisas Evo Moralesarux policiax motinasxi, Calimanax renunciasxam sis, sapaki sayt'atak tixapxi, ¿no? Ya está, ukhamay apawachxapxi. Ukhamarakiwa, mä tiri ukat anchhitaxa Central Obrero Boliviano Ejecutivo Nacional, CSUTCB, Luciano Quispe, taqpach dirigentenakaxa, jani jupanaka kamsxisa, ¿no? Ni kamsxisa, porque jupanakarux prebendampi amukt'ayxixa. Jichha mä dirigenteti prebendamp, jan prebenda katuqkanixa, calumniapxani, calumnia. Jan calumpix carcelaru apantxapxani. Carcelar, listo, ukar ukham amukt'ayxapxi. O sinos físicamente chhaqtayxapxi. Ukhamawa nayra ejecutivonakasax chiqpacha jiwasar arxatirinaka khitinakatanas. Mä ejecutivo historian jikxatawaytxa Felipe Flores. Jupaxa mä ejecutivo de Central Obrera Boliviana, janiw jupaxa gobiernomp apnaqaskänti, ni sistemampis apnaqaskänti, doblaskänti. Ukata, kha primera aniversario de reforma agraria kha Achakachin apasitayn. Ukan mä grupo armadompiwa presidente de Paz Estenssoro nayra pasatayna. Grupo armadompi wali chachjama, chachjama. Ukat Paz Estenssoro sataynawa, jani jaqin, pero mä discurso churaway ukan. Puta, wali jaqi, wali jaqi ist'an jupara. Wali munatan jaqimpix, puta. Wali ovacionatana. Sum discursawayri. Ukan gustxatan presidenterux, Paz Estenssorox. Ukat janina inventkti, Fausto Renegan ukax comente, ¿no? Jani jaqin nayraqatanskatantix, Paz Estenssorox, Felipe Floresarux, sino que saparu, saparu satana. Kamsatanas, ejecutivo de Felipe Flores. Kamsatanas presidente Paz Estenssoro. Qué lindo has hablado, qué lindo ha estado tu discurso, satana, ¿no? Pero nos veremos, nos veremos en La Paz, satana. Nos veremos en La Paz. Kunasati sapakitaxa, ukhaw uñt'itat saskanay, ¿no? Ukat, no sé, inteligencianakam mink'xatxchi ukhamay, ukat, ukhamay, jiwaway, chhaqtayxapxix Felipe Floresarux. Jichha mä ejecutivo chiqpach luchirix utjatanawa, satatanawa Genaro Flores, ¿no? Genaro Flores. Jupaxa sistema saykatiri, gobierno saykatiri, juparusti silla de ruedarurakitix japxatana, ve, jan, mä dirigente silla de rueda, kirxanixa, ni kamachxanis, ni luchxanit, ukhamay, ukhamay aka sistema aplasta, uka kawsawa, ya, jichhürunakaxa, janipun, uka kawsawa, aka Carlos Huarachi, Luciano Quispe, ukat aka alton dirigentenak nayraxa, reivindicasinawa obreronakampi, alteñonakampi. A ver, jilata Eliseo, pachamakiw sarant'arak, jilatanaka suyt'asipkarakistu. A ver, tukt'ayañatak, wayn tawaqunakar kamst'awaysnas, ¿no? Waynanaka niyawa sarantapxaraki, líderes utjaraki, juma aka organización, Zárate Villca, jay ukansa irpxaruskarak. Jay ukhamat kamst'awaysnas wayn tawaqunakar, tukt'ayañatak. Nayax tukt'ayiristwa, peligronktan aka 2025taki. Ya. Kum tukt'ayirista, porque muchur mayninakasiwa, machaq partido, sino machaq líder, sapxi, ¿no? Anchhitax utjiwa Santos Quispexa sigla APU, kumpi sarantki, Eva Coparak Morena, kumpi sarantki, Capitán Lara, mas qawqha partido machaq uñschin, ¿no ve? Eleccionataki. Jani jiwasaxa mayampi pantasksnati. Jani mayampi pantasksnati. Porque basta con el pretexto de nuevo partido, con el pretexto de renovación, nueva gente sasawa, Eva Copar churapxa alcaldes, Santos Quisper gobernador elegt'apx. Chax nuevo partido chi jallallax, chax nuevo partido renovadoranakax kunar kawksuras chax irpxstux, kawksuras alkatxix, qamirinakar. Ukatawa Capitán Lara say mistsusinkpan ukaru pantasipxani, uka Eva Copar sigla Morena ukan pantasipxaspa, sigla KIP uka Santos Quispe uka apthap, ¿no? Firmanak. Capitán Lara. Ya. Ukanakax janiwa mayampi pantjasksnati. Jupanakaxa janiwa machaq partidokiti, janiwa machaq candidatonakakiti, sino que aka derecha, extrema derecha, jupanakan wawanakapakina, jupanakan wawachatakiw. Walik. Ukakiw, hermanos, walik. Hermanas. Walik, aka oportunidad. Walik, jilata Eliseo, purt'anikitak satuqin, ¿ya? Ya, hermano. Walik.